Il existe des légendes trop belles pour mourir. Je n'ai pas votre force, mère, pour aller travailler au village. J'ai besoin de vous. C'est un miracle. Au décès de sa mère, les villageois jugèrent l'orpheline et l'excommunièrent d'emblée, sans plus de cérémonie. Elle revint à la maison en sécurité. Mais l'ennui la hantait toujours. Envoyez-moi un signe, mère. N'importe quoi. N'importe qui. Je vais mourir de solitude. Comme vous qui attendiez, père. L'hiver est bien triste pour une fée esseulée, qui rêve de voyager comme son père et d'aimer comme sa mère, qui viendra soulever le voile de son amour et ainsi chasser la solitude. Mais vint le printemps, précurseur de bonnes nouvelles. Et cet ennui du quotidien allait bientôt s'estomper. C'est le signe que j'attendais, mère. C'est le signe de ma délivrance. De son côté, la jeune fée devenait femme. Qui êtes-vous? Tu ne reconnais pas ton vieux père, ma fille? Sers-moi à boire, j'ai long comme le fleuve à te raconter. Le marin conta à sa fée la magie des pays exotiques. Mais le vin qui noyait les pensées du père l'obligea à souligner que sa petite fée était la raison pour laquelle son navire s'était accosté à l'amour pour, aujourd'hui, ne plus quitter la terre. Je voyagerai, père. Je trouverai l'amour sur la mer, au fond d'une bouteille. Est-ce un signe, mère? Que disiez-vous, mademoiselle? Pardon, j'oubliais de me présenter. Je m'appelle le capitaine des Grèves. Je suis de retour d'un long voyage avec mes matelots et ce soir, nous fêtons notre retour à la Terre. Si vous êtes intéressé, vous pourriez vous joindre à nous et monter à bord de mon navire. Avec plaisir. Vous êtes le bienvenu. La belle prit la barque et son destin en main. Isabelle apprit les pas, les légendes ainsi que les paroles de chansons exotiques dans des langues inconnues du village. Elle repartit aux petites heures, son panier d'osier rempli de trouvailles, d'offrandes des marins qui espéraient la revoir bientôt. Dès lors, elle fut considérée comme une fée des grèves qui apporte un peu de joie dans le cœur de la solitude. Les chaleurs estivales appelèrent à l'amour et au voyage. La fée se fit ainsi radieuse sous le phare de l'amour. Isabelle rendit visite aux marins et au capitaine des grèves dont elle tomba éperdument amoureuse. Ils dansèrent tous deux. La belle oublia de rentrer à la maison cette nuit où elle fit virevolter sa robe.
qu'à l'habitude. Mère, le capitaine des grèves a promis de m'emmener sur son bateau pour que nous dansions. Loin de ceux qui me méprisent. Loin de ceux qui en veulent à ma liberté de fée. Dès qu'il arrivera dans le port, j'irai vers lui à la course. Et je monterai sur son bateau. Et je voyagerai. Encore et encore. J'ai honte d'être devenue une femme loin de vous, mère. Je vous aime, mère. Bénissez mes actions de votre compte paradis. Les vents d'automne soufflèrent la menace de l'hiver. Captain, pécheresse, fille du malin, tu ne mérites pas tes richesses. Cette fois-ci, emmenez-moi avec vous. Ils en veulent à ma liberté, ils en veulent à ma vie. Si tel est votre désir, mais sachez qu'une fois partis avec moi, ils pilleront votre maison, la brûleront et terniront votre réputation à tout jamais. Mais l'amour est plus fort que tout ça. Un jour, tout le monde saura que nous nous aimions. L'histoire de leur amour restera à tout jamais dans les mémoires. Ainsi se termine la légende d'une fée de Port-Joli, la coureuse des grèves. Oh hey, la coureuse des grèves. Oh hey, fée de mes rêves. Oh hey, la coureuse des grèves. J'irai dans ton Port-Joli. Danse dans l'ennui. Petite fée, danse dans la nuit, j'irai dans ton Port-Joli. Yara, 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 yara,